Syalilika mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya, na ũmũnthĩ nĩ wa kyumwa, matukũ nĩ 2, mwai nĩ wa 11, mwaka nĩ wa 2025. Nĩnaũkethya na naũthokya nĩ na wĩkwatyo kana wa kyumwa waku wendee kwĩthĩwa wĩ wa wathimo na wa kũtethya. Na ĩndĩ ũũ nĩ vilingi wa maũvoo, nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na twambĩlĩlya na maũvoo ma kyeva, vala ene nthĩ vamwe na maovisa ma kaunti ya Masakũ kĩsionĩ kya Joska kũũya Matũngũlũ maendeeye kũtetheanĩsya kũmantha kamwana kamwe, na ĩndĩ kĩtw'ĩka kana kalikile ũsĩnĩ wa Athi mũthenyanĩ wa ĩyoo. Kũitw'ĩka kamwana kau kewetwa ta kena ũkũũ wa katĩ wa myaka 8 na 12, na kanatea makũyũ na tũmwana tũngĩ mbee wa kũsovoka ũsĩnĩ ũsu. Ũndavye mũndũ waka bridge ĩ kuma nthĩ ona ena. Tũisonga na mbee, mũtongoi wa kyama kya DCP na ũla ĩngĩ ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwakũlya ataalamu na asili ma makoani methĩwe mayĩkonia vyũ maũndũnĩ ma ũteti na ũtongoi, aithingĩlĩla kana nomo matonya kũtethya nthĩ ya Kenya na ũmanyi ũla me naw'o. Aineenea mbokanĩ ĩmwe ya ngemi sya watho ila ivikĩtwe nĩ asili ma makoani kuma ĩlembetanĩ ya Central Kenya, Gachagua nĩwaelesya ta vethĩĩtwe na yanya ĩnene ya ũtongoi kĩsionĩ kĩu. Ndongoi ya kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nake aikũlya vethĩwe na ngwatanĩo ya kũete ũtheu wa ũtongoi vamwe na mũũngamo mũlũmu wa nthĩ ya Kenya. Na ĩngĩ, ala methĩĩtwe maendete ũte na katiba ka Kenya, ĩndĩ mayĩwa kana mayendete nthĩ ya Kenya, ĩndĩ ala methĩĩtwe maikatĩĩa nĩmaĩlĩte kũkathĩĩawa. Meshack David ena maũvoo. Mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwamenda ataalamu ma kĩ-mĩao kwĩkonia maũndũnĩ ma siasa na ũtongoi, ayasya kana nĩmo matonya kũsũvĩa nthĩ kwa ũeleu na ũtũĩka. Aineena nthĩnĩ wa kyathĩ kya Ngemi sya Watho Festival, kyathĩ kya kĩmila kĩla kyetaa vamwe ataalamu ma mĩao kana lawyers kuma ĩlembetanĩ ya Central Kenya, kũtana na kũtambũa ũtiĩwa wa mũnini wa tene wa mũsumbĩ, nĩwaisye ve na yanya ĩnene ya ũtongoi kĩsionĩ kĩĩ, ĩla yumanĩtwe na ataalamu kũlea kwĩkonia maũndũnĩ ma ũtongoi na kũnenga mwanya ateti matatonya ũtongoi kũtongoesya. We are in trouble because we elected Tũgege to the National Assembly and the Senate. That is why we are in trouble. If the people in this room had offered themselves for election, like Gacheri, like Kaguchia, like Wakili Mureu, our community will not be in the shit we are in. Gachagua nũnenganie ngelekany'o ya mũtũtia Raila Odinga aimũkathĩĩa nũndũ wa ũtongoi wake mũseo ĩlembetanĩ ya Nyanza. Ayasya kana ona kwĩthwa ndaasinda ũsumbĩ, nũnathũkũmaa na kĩla silikalĩ na kũĩkĩĩthya nĩwakwata kĩla ũkwenda, na mũno nũndũ wa ambunge ma mũlengo wake ala manaĩ na akili na mĩvango mĩseo, naku nĩ kwonany'a vata wa ataalamu maũndũnĩ ma ũtongoi. I had two things about that old man, and I'm really very touched by his leadership. Look at the political party that he built called ODM. A strong political party that, though he has never been elected president, he is able to get into every government and get what he wants because he has a strong political party. But most importantly, his political party, all the legislators are top-notch lawyers. These are the people who have protected Raila Odinga for 30 years. Ngalĩko yake, mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ayumya wĩtano wa kũkwatana no kana kwete ũmwe silikalĩnĩ, ayĩelesya kana ala methĩĩtwe methi ũtee na katiba mayendete nthĩ yoo, ĩndĩ o ala mekaa maũndũ maatĩĩe mĩao. I remember that my friend Raila, may God rest his soul in peace, had agreed that they would produce Professor, I forget the name now, the professor who is a member of IEBC Selection Commission, and then Koki Muli was supposed to be in that. They wakachenga chenga. Now we have a commission because you are sitting pretty. Now, as we move on, I want to ask that all of you, living the spirit of the young Kenyans who have been abducted, put in those boots, charged under POTA, prevention of Atongoi angĩ ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ nĩ mũtongoi wa kyama kya DP Justin Muturi, ambunge kĩvathũkany'o, maseneta na ndongoi ingĩ kĩvathũkany'o. Vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. Nĩ mũvea mũndũ wĩ Meshack nũndũ ũtũmbanĩsya livoti ĩsu. Na tũisonga na mbee, mũnini wa ngavana kaũndĩnĩ ya Masaku Francis Mwangangi nĩwakũlĩĩlye mũno ũneeni wa President Ruto wa oyu mĩtũkĩ kũũya Nakuru, ayasya to tena ndaĩa na ũla ũkũkonanw'a na kĩkw'ũ kya ũla ĩ ndongoi ya ODM, Raila Odinga. Aineena na andĩki ma maũvoo, Mwangangi nĩwasya kana ũneeni ũũ wĩoneka ta wa kũtanĩa kĩkw'ũ kya Raila mbee wa kwĩthĩwa wĩ na kyeva, na nĩ ũndũ wa kũmakya kwa mũtongoi ta Ruto kwĩthĩwa akĩũneena. Nĩwendekethya vethĩwe na ũtheu wa ndeto sya President wa ala manailĩĩlaa masilia mũtwe kwĩthĩwa maneevetangie ũelew'e kwa ũliku. Nĩenda ũkũlya mũsumbĩ wa Kenya, Dr. William Ruto, atavye ene nthĩ ma Kenya, emaanĩasya kyaũ yĩĩ ũendie na kũu Western Kenya, e ziaranĩ syake sya campaign, na aasya kana ve andũ manamũsumbũa, manaendaa na masilia mũtwe, makũnĩte kelele kwa maandamano. Na yu maivo, emaanisya kĩ? Nũndũ ũla ũnatongoeasya ĩnaĩ mũtũtia Raila Odinga. Ko ve kĩndũ wĩsĩ mũno andũ ma Kenya matesĩ, nĩwaĩlĩte ũtũelesya, nũndũ kĩndũ kyu katĩ ka andũ ala manembwaa me Azimio, ala oyu ti ĩtina wa Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka na atongoi angĩ ala ma opposition. Nĩ kĩndũ kĩũtũmakya mũno na kĩũmakya ndunia, na ti ndunia yoka, even andũ ma Kenya. Vaitoneka, ona mwĩĩ wa Raila ũinamba kũa, Ruto akaneena kĩndũ kyokosu. Nĩ kyaũ kyu wĩsĩ kĩtesĩwe na andũ angĩ? Nũndũ kyu nĩ kĩndũ kĩna kĩmako na katĩ ka nthĩ yaitũ. Na nĩ kĩndũ kĩtethela oyu, nũndũ nĩ kwonany'a andũ makwete kũĩa. Na yĩĩ tũnonaa serikali yake te kũĩa. Nĩ ta kumbe we ve kĩndũ kĩngĩ kĩla ũnakwetye. Maybe andũ ma Kenya matesĩ. Kwoou nũndũ ũseo atũelesye emaanisya ata, na kĩla wĩmbwa wĩsĩ tũtesĩ kana andũ ma Kenya matesĩ. And involved in training and then development to be able to see. County Commissioner wa Kitui Kipchumba Ruto nĩwakũlya makivũ na amemba ma nzama ya kũlũlũmĩlĩĩlya ũseseei maendeee kũthuthya ene nthĩ kwĩyandĩkĩthya na mũvango wa ũiiti wa SHA. Aineenea kũũya Kitui, Ruto nĩwaelesya kana kaũntĩ ya Kitui yĩna namba nini vyũ ya ene nthĩ ala meyandĩkĩthĩtye na mũvango ũyũ. Ũngĩ aikũlya atongoi ma ndũanĩ masukumĩĩe Akenya mose ĩvuso yĩĩ nesa nĩ kana mavikĩĩe kũtetheka na mũvango ũyũ wa ũiiti. Namba 10 na kĩndũ. Now 14, 15 hapa, out of 47 counties. Na mumechukua pesa mingi kupitia Hustler Fund. Lakini maneno ya SHA muko nyuma sana. Na kuna umuhimu. Ndio? This is sukuma hawa kidogo. Na ma chiefs, chiefs muko? Nyorosheni hao wachukue card. Siku ile wakienda hospitali, na siambii nyinyi mwende hospitali, sitakii nyinyi, lakini ni muhimu. Wanalipia nyinyi pesa. Hata ile shida zilikuwa zimekwisha. Kama kulikuwa story ya Fomwe na Petwe, ndio hiyo. Katika jamii yetu. Si ni namna hiyo? Huwa nasemanga wananchi, mtu, kwa nini ukae na umaskini? Ilhali uko na mikono, uko na macho, uko na akili, uko na nguvu kuliko ndege yule ya msituni. Tunafurahia nyinyi kwa sababu Nyinyi ni nguzo ya kujenga taifa. Eh? Ukisupport mama, watoto watashiba, wataenda shule, watapata mavazi, utakuta hata wengine wanajenga nyumba nzuri sana. Hata uso itang'ara. Ukiwa 70 years unaonekana wewe ni 40, unakuwa manya, kwa sababu unakula nini? Vizuri. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo asu, twambe kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. We mũĩmi, nũnoete nĩ kũkwata ngetha nini mũũndanĩ waku kumana na mũthanga waku kwĩthĩwa ũte na vinya ũla waĩlĩte wa kũete ũsyao mũseo? Ũvongo muunyĩnĩ, kũtũmĩa fertilizer mwingĩ wĩna chemicals, ũteũnenga mũthanga waku mbolea ĩla yaĩlĩte, wĩthĩawa ũyananga mũthanga. Ũvoo mũseo ti ũũ, Wakatano matukũ 7, mwei wa 11 mwaka ũũ wa 2025, kwatĩanĩa nake Robert Mũtukũ kamemeni ka Mũtongoi TV, nĩ kana ũmanye nzĩa ĩla mbaĩlu ya kũvanda mĩmea yaku, ũitũmĩa nzĩa ila syaĩle, o ũndũ ũmwe na mbolea ĩla mbaĩlu, vamwe na fertilizer ũla ũũtetheesya mũthanga waku, isoveew'e na ikũĩkĩĩthw'a kũtũmĩka vaa nthĩ ya Kenya. Ũkeethĩwa ũikwatĩanĩa ĩmwe kwa ĩmwe na Boniface Mũlinge, mũĩmi mũnene wa manyanya vaa nthĩ ya Kenya. Lilikana, no ũneene naitũ kana ũkatũtũmĩa ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0715 422 460. Lilikana, ĩkũlyo ĩnene ĩkeethĩwa ĩ, we wĩvanda mĩmea yĩva na wĩtũmĩa fertilizer wĩva? Ũseo ũũ w'onthe ũkĩte kwaku nũndũ wa ngwatanĩo ya Organic Fertilizers na Inputs Manufacturers Association of Kenya, OFIMAK, na GIZ. Ndũkavĩtũkwe. Andũ aingĩ nĩ awau kĩla vandũ mathĩnĩte mũno. Metinda sivitalĩ kũitwa matekũtetheka. Nĩ kũitwa naĩ, kũitwa naĩ. Matesĩ metethekea kũ, ĩndĩ kuma oyu ve wĩkwatyo, ve ũvosyo. Ve kĩliniki kya ĩkwatw'a, ndakĩtalĩ wa ĩkwatw'a. Ketha nũthĩna ndũke, Nature Vital ũitwe. Nature Vital Wellness Center nĩtwĩyũmbanĩtye kũkũetea ũima wa mwĩĩ vau vakuvĩ naku. Andũ ma Makueni nĩmwavikĩwa. Wakana ũũ ũkĩte wa matukũ 7, tũkethĩwa Eden Mall first floor, vakuvĩ na maovisi ma KPLC, ĩũlũ wa vengi wa Cooperative Bank. Ndũkavĩtwe nĩ ĩvuso yĩĩ ya ũtũngĩĩa ũima waku wa mwĩĩ. Kwa ũvoo mbeange, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla namba ii, 0722 533 833, kana 0757 590 590, kana 0721 488 888. Nature Vital Wellness Center, your home of wellness. Na witi mwelu. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 3 mwei wa 11 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 4 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na East Mart Supermarket, wa katatũ matukũ 5 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matuu Mart Supermarket, wa kana matukũ 6 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity, wa katano matukũ 7 twĩ Masako Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 8 twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda Mother Stage ĩtina wa Frajan Supermarket. O ĩngĩ, wa thanthatũ ũsu matukũ 8 twĩ Ilovi Mũlolongo kũthengeanĩa na Automart Supermarket ĩtheo wa 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masako, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442 255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya mwendwa na nĩnaũthokya ĩngĩ tũendeesye vilingi wa maũvoo. Father Januarius Kioko nĩwasya kana vena vata wa silikalĩ kũkwatĩanĩa na ikundi syĩ kĩvathũkany'o sya makanisa na kũendeea kũmamanyĩsya aĩmi ĩũlũ wa ũalyũku wa nzeve na maũtũĩka me kĩvathũkany'o ma ũĩmi. Easya kana silikalĩ yakwatĩanĩa na ikundi sya aĩmi, ikundi isu nikwĩthĩwa itonya kwĩmanyĩsya ĩũlũ wa ũĩmi na kwongela ngetha, ũndũ ũla ũtonya ĩngĩ kũmina thĩna wa nzaa Ũkambanĩ na isio ila ingĩ sya vaa nthĩ ya Kenya. Ũu wĩũka ĩvindanĩ ĩla aĩmi maendee na ũkũlw'a maatĩĩe maũtao ala meũnenganwe nĩ mĩvea yĩ kĩvathũkany'o ya silikalĩ ta ũla wa ũkunĩkĩli wa nzeve nĩ kana nĩma yaĩle. Kama project tunaona ya kwamba mara zingine tunakuwa na changamoto. Kwanza, changamoto ya kwanza ambayo tulianza kuwa nayo ni changamoto ya watu ambao wamezoea kuwa wanapewa pesa. Na wakati ambao tunaelezea watu na tunawaambia kwamba mradi wetu hatupewi pesa za kutumia, tunafunzwa vile tunaweza kupata akili na katika hiyo akili kujitafutia. Hiyo ndio changamoto ya kwanza ambayo tuliona ya kwamba makundi yaliingia wengi, lakini wakaanza kuondoka ondoka, lakini mwishowe tumebaki na watu ambao wameshikilia huo mradi. Kama hatuna mvua, climate change is a very big challenge. Kwa ajili nyakati nyingine unakuta watu wamepanda na kile ambao wako nacho, mvua inakuwa haitoshi, na kwa ajili ya haitoshi, zinaanza kukauka na wengine wanaanza kuachilia. Kwa hivyo kila nyakati, kila wakati katika makundi yao, in the solidarity, tunawahimiza ili waweze kushikamana pamoja na waweze kujipa moyo katika hili jambo. Kwa hivyo maji ni kitu kimoja ambacho ni challenge sana. Tusaidia, hii workshop ya leo inatusaidia kujua juu zaidi vile tunaweza kufanya resilience in safeguarding resilience and especially with the food and also with the food in the status where climate change is a challenge kwa wakati huu. Ndio tunasema ya kwamba tungetaka kujua kile tunachofanya na makundi yetu, ni pengine wapi ambao tunaweza kuelekeza makundi yetu ili waweze kupata chochote kingine. Eunice Mburu, mũtongoesya wa ĩkundi yĩmwe yĩte ya silikalĩ, nĩwenda mĩvĩa ya silikalĩ kwongela kĩsomo kwĩ akũni anini ma viasala ĩũlũ wa mĩvango ya kũthanthasya maviasala moo ĩla yĩthĩĩtwe ĩyambĩĩw'a nĩ silikalĩ nene nzikaĩonĩ sya kũĩkĩĩthya kana viasala syoo nĩsiana kwa kĩlungu kĩnene. Ũu wĩũka kavindanĩ kala ĩkundi yĩĩ yatwaĩĩsya momanyĩsyo kwĩ atandĩthya mũsyĩnĩ wa Wote kũya kaundinĩ ya Makueni. Aiweta kana mĩvango ya Hustler Fund na ũla wa Nyota ta itethĩĩtwe itethya atandĩthya nũndũ wa kũkosa maũtũĩka. Amwe ma atandĩthya nĩmaĩkĩĩthya ta matethĩawa meyũmbanĩsye mĩvango ta ĩsu, ĩndĩ yu nĩmeyũmbanĩsye silikalĩ ĩmatetheesye. We've been to many different counties. Something unique about Makueni, there's quite an understanding of not just what the national government is doing, but also the county government. There seems to be a lot of engagement into what is happening. However, there still be need for government to keep doing civic education, for people to be able to connect this project. Yes, it's a big project. What does it mean for me? How does it help me? How do I benefit? So we are calling on to institutions to, you know, do more civic education, educate people, you know, let them be aligned with the priorities that are going on both in the national and the county government. Most of us hatuna hiyo information. Most of the small enterprises people don't have that information. If the government wanaweza ingiana na banks, NGOs and those things to help us, inaweza tusaidia sana. Hizo opportunities tunasikosanga juu hatunanga information za hizo opportunities, but now tukicreatiwa awareness, tunaweza kuwa tuko na hiyo knowledge kidogo ya kuna hizi pesa zinapeanwa na kuna hivi na hivi tunaweza fanya tukitegemea hizo pesa. Kitu ingine, hizo vitu tunaweza letewa in form of posters ama machiefs watutangazie. Mambo ya kuhusu SMEs, small and micro enterprise. Hiyo pesa mahali vile inafanyishwa kazi, wapindue. Waanze kama kuna groups zinaitwa self help group. Mimi naona pesa ikipitia hapo, it is better. Sababu unaweza kuta hii ni kikundi iko na, inajumuisha watu 30. Watu 30 wakipewa 200,000, hata kama kuna nini, watanunua kioski na wakomboeshe, waanze kulipa, yenyewe ianze kujilipia.